Iran wẹ ne ogie na ya ẹre. Erriọ, baba, ẹmwẹ ne I rhirhi ta, I ta lele mwẹ. Wa, wẹ ne erha oyi nọ, mẹ ne erha oyi nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. I na wẹ ne I siẹn. I na wẹ ne I siẹn. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa i nọ mwẹ. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa i nọ mwẹ. Wẹ ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha vbe mu ẹko guẹ vbene ọ na rẹn wẹ wẹ ọ yan ẹko nii. Okhuo gha vbe mu ẹko gu mwẹ vbene ọ na rẹn wẹ mẹ ọ yan ẹko nii. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Emwi ne ẹgbẹe ruẹ na. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ na. Wẹ ne ọ vbe nọ okhuo nii. Wẹ ne ọ nọ okhuo nii. Ne iran ya khian ọre na. Wẹ ne erha oyi ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo na gha, ọ na hanmwa, ọ na hanmwa nuẹn. Okhuo na hanmwa mẹ. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ na mu ẹko ẹvbo yan ẹn. Ọ na mu ẹko ẹvbo yan ẹn. Te ọmọ ni a gualọ miẹn. Ọmọ ni a gualọ miẹn. Sẹ o. Vbene I ta, vbene I ta, wa gha ye, wa gha ye lásán, wa gha ye lásán. Na vbe wẹ na tere na ẹ. Wa ya fian ma fi mẹ. Yo, a mu mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u nọ bu a. Ẹmwẹ ne ọ wegbe vbe rre mwa. I ma mu ẹbọ gbọ mwa. Ọ wẹ na do a yi elu la nọ na, ọ ye vbe na miẹn wẹ mẹ. Vbe khọ mwẹ tama mwẹ, ra uyi. A miẹn ọmwa ne ẹkhuọnmwi. Ọmọ ovbi mẹ ne ovbi emianmwẹ kpẹn kẹkan. Ovbi emianmwẹ kpẹn, ovbi emianmwẹ kpẹn wẹ tie ẹre. Hẹ, ne a ma na dẹdẹ vbiẹ ẹdẹ te gbe. Iye ọnise, vbene a i rhie a ye, ke a vbe ghẹ lẹ asọn na nẹ. Do vbe a ye vbene ọ gha ye ne asọn, wẹ dia egbe, a mu a rrie hospital. Ya yọ vbe ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ya, vbe khọkhọ wa ne uwa lokua. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wẹ ọse mwẹ o, wẹ ọse mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wẹ ọse mwẹ o, wẹ ọse mwẹ o. My love. Usun mwẹ sẹ nẹ, do rrie owa. I ke emwa na continue. Okay. No wahala now. Ya finish everything with one, abi? Just like that. Okay, don't worry. Yeah, I'll send you the money later. Me no have send the number. Yeah, 10,000 me, I will buy where you. Just 10,000. Ọmọ ya manage it. I'll manage it. Okay, now, no stress. No worry. Ah, ma how many pa? See you later. Okay, tell me what's up. All right. Okay, take care. Bye bye. Okay. Ẹ wẹ mwẹ o. Sure. Ẹ ghe gẹ ọkpa odẹ o. Okay. I'm fine, just that I come miss you, now you know where. Nothing. No way, John. When I mean it. Okay. When? Okay, okay. Oh, no, it's okay. Well, since you are home now, yeah, go very relax. I'll see you later. I'm on it, sha. It's okay. No, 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 take care of you. Love you. I love you. Wẹ tama wẹ na wẹ, ighẹ eso a rere sẹ ọmwa obọ. Ne wẹ sẹ ọmwa obọ, I na wẹ ne I ru ni ne u ye mwẹ rre ne I ya ruẹ. Igho ni sẹ ọmwa obọ nẹ nian. Ọ gha zẹ kpẹ ban, I gha rhie igho eso nuẹn. Erha ne a wẹ ne I ru vbe ẹghẹ nii, u ya dẹlẹ emwi ya fẹ na, ya wẹ rre, ne I miẹn eke na ruẹ. Gbe ma wẹ vbe owiẹ na khuẹ, I wẹ vbe ota. Wẹ vbe ota. Ọ ma vberriọ na. Ma miẹn ọghe I ma wẹ vbe owiẹ wẹ vbe ota nii. Igho ni u gha rhie mẹ, owiẹ na khuẹ gha rrie ẹki. I ya dẹlẹ emwi ota I wẹ. Rhunmwuda, wẹ ọkhọkhọ kpantẹ, iran vbe owa nẹdẹ gbe. Ẹmwata wa ta ni. Ẹni ore. Ẹmwata wa ta ni. Ima ni a vbe gie akpọlọ. Na miẹn wẹ, a wa rrie ẹko vuọn mwẹ, wa yọ ni wa ilovbiẹ. Afianma rre evba, iyan ni a dẹ ya gie wa akpọlọ. Ọ miẹn na wa gẹdẹgbẹ, ne ọ miẹn na wa si ma, a wa rrie ẹvbo. Agbọn ya wa rrie ẹvbo. Na vbe wa vbe le ma na vbe do tẹn ba. Vbe nọ gba. Sister. Ọmọ. Bo khian o. Wa bo khian. Wa kọ. Wa kọ. Dọ nu wa nẹ mọ ẹ. Wẹ ma bo. Mẹ nọ. Ya ye emwi rhọkpa. Ẹ o. Ọtẹn mwẹ wẹ ovbi wẹ ra ọ ye mu ẹko ni. Ovbi mẹ mu ẹko nẹ. Ah. Erha Uyi. Mu ẹko nẹ. Ọ ma, irẹn emwi ne uwa kha re. E ye mwẹ emwi ne I khian ta nian. Wa zẹ egbe dọghe, wa werriegbe rre. Ne I miẹn ovbi mwẹ nẹ. Ya I miẹn ovbi mwẹ, I vbe tama rẹn wẹ, okhuo ọkpa rre o. Ẹmwẹ ne ọ bu tama mwẹ o, ọ ye ẹe. Vbene iran vbe khian ọgọ mwẹ vbọ, mẹ khian sẹtin wa wẹ, ne ọ la owa nian. I khian sẹtin wẹ, ẹ i yẹn. Rhunmwuda, ne a guan kan na nian, ẹ i rre emwa na. Ya ho ne I ka miẹn ovbi mwẹ nẹ. I khama rẹn wẹ oko, okhuo ọkpa rre o, ọ wẹ irẹn hanmwa nuẹn. Vbe ọ ya dee, ga vbe ọmọ nọ khin, ọ vbe gu mwẹ guan, mẹ kẹ odẹ ne iran la vbọ. Wa lahọ. Dẹdẹ ne ima gha ye. Ẹhẹn, I gha tie ẹre. Ma, I gha tie ẹre, ghi gu ẹre guan nẹ, I nọ ẹn ẹdẹ ne ọ gha miẹn obọ ne ọ do miẹn mwẹ. Wa vbe rhie phone number uwa mẹ. A rẹn, deghẹ ọ ghi rre, ma wẹ I gha guan nẹ, ma ta ẹdẹ ne ọ khin nẹ, ẹghẹ ne ọ khin, mẹ gha vbe tie uwa. I khama ruẹn wẹ, ọ wẹ iran rre vbe ẹdẹ ne iran na ru, wa dee o, ma do tae. Ma, gbe nọmba. Wa na ma. Ọ gele wa yan. Wa tie wẹ. U ma vbe ni wẹ? Ọmọ yẹ nẹ. Ọmọ yẹ nẹ. Ọmọ yẹ nẹ. Kene eni ghe, eni ya ka, eni nọmba mwẹ nẹ. 5. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ya tie wẹ. Ẹ, olori ẹre. Ya, ah. Lele, kọ. Ẹmwẹ. Ọ vbe rre o. Ọ vbe na rre. Ẹ kpe ke kia wẹ. Ẹ kia mwẹ, ẹ ti mẹ ghọghọ. Ẹhẹn, do wẹ na khaba wẹ, ọ ke mu ẹko nẹ, ẹ vbe na ghọghọ. Ẹ ti mẹ ghọghọ. Ẹ ba ọ ye khama wẹ na kpannọ ma. Awa, awa. Sokpan wa miẹn ku ima mwẹ wẹ, baba mẹ wẹ. Afọ nẹ na. Okhuo ye vbe de guọ na. Ẹ, awa, awa, ye mose, mose, sọ, sọ. Imẹ ghe ba. Ọ wẹ sẹ. Wẹ ghe wi o. Wa ghi ya nene ra odi ẹ. Iya, ya tie nian do miẹn mwẹ ghe emwi ne ọ sunu odẹ ne bu iran te dẹ emwi ra. Ẹ miẹn vbe ya chọ ni wẹ ghe ẹdẹ ne ima ta yi o. Ne ọ ne iran gba de ghẹghẹ ne ọ khin o. Erriọ ni sẹ nẹ. Okay, boy na ghi rẹn debọ na wẹ do mu, come wait for me for your junction, come wait for me for your junction. Ọ ma rre nia, ẹ te gun gun ẹko aro owa ban. Ivie. Uyi ọmwa na? Ọ, I mudia họ ọmwa. How far na? I dey o. How your side? I dey fine. How you dey? Thank God o, I dey okay. Uwẹ i wa rria. Ọ i sunu. Uwẹ i wa kulo. Wẹ te ka vbe ye vberriọ na? Wẹ te a do na, ọ sunu vbe aro. Dede wẹ i sẹ owa mẹ sẹ. Ke te uwa do nẹ ẹmwẹ mwẹ, wa do miẹn emwa o. Dede ne I miẹn ruẹ sẹ. I wish I would dey guy sẹ ne rre evba. I make me no just come. Dey guy me? How? The way ya gbe gha ya bu yẹn nẹ do nia. I gualọ ọmwa ne ọ do yọ gọva ọmwa nia. E guy vbe ma rẹn wẹ a? Ebo ọghẹ vberriọ. A rẹn gbe ọnii the problem, but one or two things a yọta, a yọta khian ba nia. My guy, te mwẹ ọvbehe. Te mwẹ ọvbehe. I to ghe ma wẹ nia, the truth ni. Ẹ, ọnii te mwẹ ọvbehe. Na, if another thing that I'll tell you now, ma mọmọ nia, na just the reason be that. Hey, Osanobua. Hey. Ọ ma o, ya miẹn ọta na. I'm not sure, I'm not sure. U khama mwẹ. U khama mwẹ. Madam, eh? Gie ọ gha keti nọ ban. Wa i wẹ gualọ otọ khian. I can't na my babe. Kẹ ne ọ rhirhi la wa lele khian. Eh, I no be your friend. Wọ ni a mi. Okay, do unu miẹn ọta na, ne wa la, wa mwẹ wẹ a di wa iro wa. Awa wa, ladies first. Ọmọ ọkasẹ. Ladies first. Ọmọ, very madam, anyhow. No tell me say I no see you. Ọdọ ni u la rre. Ku mwẹ kẹ wẹ ma miẹn wẹ. Ọ ma miẹn wẹ do gbe mwẹ, abi? Wow. This one na bestie, bestie so. Baba. Wọ́n te bude na. Baba. Ivie, kule. Sir. Ọsẹ wẹ ne okpia ghẹ erha uyi, uwa gui a? Ao, mẹ gui o. Mẹ yo te uwa gui. Mudia iwinna ya mwẹ ya nọ. Ovbi ẹghẹ kherhe na, mẹ vbe ya okan ẹdẹ. Okay. Ma vbe sẹ emwa dẹ. Erha uyi. Mẹ gui, mẹ gui baba. Mẹ miẹn vbe owiẹ na nian. Iran wẹ iran sẹ edian vbe ota nẹ. Ọ gha rre khama wẹ oni miẹn. Okay. Ma. Ọma. Wẹ oni miẹn vbe ọ sẹ emwa. Okay, baba. Ma. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ma i rre nodẹ abi? Ẹ na ghi sun de, ọ ma i rre. Ẹ ma rre nẹ nian, ne imẹ ya rre sin nian, I ma vbe ya. Afa, imẹ ya rre sin, mẹ ma miẹn epa, mẹ ya rre. Ọ ladian ba. Ehe, epa wẹ iran miẹn ruẹ. Wẹ iran miẹn mwẹ. Wa zẹ egbe khẹ ọ rre ba. Ao, ma sọ. What's that? Madam mwẹ wẹ irẹn dee nian. Imẹ ke a je ba rẹn te imẹ nẹ wẹ irẹn la moto irẹn dee. So, imẹ a rre sin egbe iran kue vbe sẹ owa nẹ sẹ. Wa vbe suẹn. A wa vbe suẹn. Hey. Baba na eketi, baba na eketi. Emwi a gbugbẹ vbe eketi ni. Tẹghe wẹ a sẹ na baba na. Eya, di, ọ ma wẹ irẹn dee, na my woman na. Okay, what's the money? How many no dey later? Wẹ uwẹ tie emwa na? Una tie no dey. Ẹ mu tie ẹre, rẹn ọ tie mwẹ wẹ irẹn dee. I khian te ya wẹ ne rre ba nọ do aro yẹn vbe na wo ke nọ dee. Egbe iran vbe sẹ owa nẹ, ọ sẹ na wẹ mẹ rre wẹ ni rre isan nẹ. Wa wa do mwẹ nọ sẹ. Abeg, no, me, I feel mo ke na my woman. Wa do mwẹ nọ sẹ. Ke dey give me breast o. E dey give me food. The food na we are na me vbe le vbe rrie. Ẹ, zẹ wẹ le ni mẹ bẹ ye nẹ. Then you dey give me breast. The way you dey give your guy breast. Ah. Ẹ na, a lu gha rọ ni na. No, na wẹ do ahian na. My second mom be that. Wẹ do ahian na, ahian la wo. Na everything dey still dey vex. So we mo wu nẹ. Do ahian bo. Okay, usun nẹ. Okay, usun nẹ. Ni do su wẹ. Ala ahian bo. Don't do now. Na everything dey vex for ya. Then we are the papa na. Okay, you want no sunu, give my back. Go me wẹ ti, wẹ kete kete. Oh. Wẹ no dey. Ẹ do akhama na ọ dele ta. Wẹ gi ma gba akhian ma gha so, wẹ mẹ na ke ẹkhu nẹ ne ọ drẹ pẹkpo ma ya gba, ma ya gba didian. Ẹhẹn, it's more better that way now. Iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Tọmọ. Ọbokhian. Ihọn o. Dare. Owu ẹvbo erha oyi. Erha oyi. Mẹ te wẹ ne wa tie ẹre ba. Imiọn ọ ma kpẹ na, ẹ nẹ dia na na. Imiọn. Ugie khama iran wẹ, iran na ghi iran rre wẹ, ne ọ khama wẹ de ne iran rre na miẹn eke na gu iran guan. I tama iran, I khama iran. I khama iran, I na wẹ ghe emwi ghe vbene a khian na wẹ ọ ma, na wẹ iran rre vbe Saturday. Wẹ iran rre vbe Saturday, ọ khama mwẹ. The Saturday na? Saturday na, ọ wa dee na. Ẹdẹghẹ ne ọ khin? Ọ wo wiẹ, ọ wo wiẹ. Ọ ma. Wo wiẹ. Ya obọ, ya rhie ebe ne nọmba ne ọ gbẹn mẹ, phone number ne ọ gbẹn mẹ. Ọghe nẹdẹrriọ. Ọghe hẹn. Ne u miẹn eke na tie iran. Ne u khama iran nian wẹ, Saturday vbe owiẹ, ke odẹ ogihin kpa, ne iran gha dee, wẹ erha ọ ye wẹ irẹn gha rre do miẹn mwẹ o. Afianma rrọọ. Uwa. Ihọn na. Afianma rrọọ. Ẹ ya gbọ, uwo ni wẹ ne u kpalọ mẹ. I wa mianmian. Ama, wẹ wa de na nia. Wẹ gbe a khian na ya kpan enu do kpalọ mẹ. Ihọn. De wa zẹgiẹ kpan enu, ya wa kpalọ mẹ. Ẹhẹn. Mẹ ghe ọmọ ẹre, ọ wa ke do a die emwa. Baby. Ọmọ mẹ. Yẹn kua ye wẹ zọ ikhian. No, no, ẹ suẹ vbe odaro na. A rere miẹn bike udu ima na. Ẹ, wa ke wia khian la na ke miẹn bike. My love, you. Ẹ kie iwinna ni vbe ru, ọ ya mwẹ koro a dera, a do a la iwinna ne ima vbe. Iye ru a rere miẹn bike. But nevertheless, I mwẹ wẹ, yẹn kua ya khian. Gbe ke khian sẹ odaro ya miẹn bike. You sure? You sure. Wẹ wa hama mwẹ wẹ, ọ ma khian mu iwinna vbe owa. Ẹ na vbe do gualọ wẹ sẹ owa ma miẹn wẹ. So, deghẹ. Te promise me one casting work, art work. Wẹ ni do ya lele irẹn ghẹ. Ọma nọ, no problem now, if you say so. That's what I mean. See you later. Okay. Right. Ah, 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 ah. You wan forget bag? Sorry. I ma ghi yere. Ọma na later. Take care. Yeah, anytime I wẹ to ma rhọkpa odẹ. Ọ ma tuẹ wẹ khuẹn niẹn. Okay. No problem. La miẹn miẹn otu ebọn si mẹ. Iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ẹdẹ na bun ne okhuo ọkpa nẹ. Wẹ vbe ọtẹn mwẹ. Emwi ne uwa rre, wa do tama mwẹ ẹdẹrriọ. Ovbi mwẹ rre nene, ẹdẹ wẹ ghe unu ọta ghe unu ọvbehe. Dọlọ werriegbe tae. Ne irẹn rẹn, ne ima werriegbe vbe rẹn, vbene u ya tae ẹdẹdẹdẹ. Wẹ mẹ mwẹ. Ọ na ra oju ne uwẹ mu ẹko ni. Uwẹ na wan. Baba, ọ wo ovbi ruẹ mu ẹko ni. Ọnii ọsẹ ma na ka vbe rre nẹdẹ. Ne ọ na muan, ra oyi. Baba, wẹ ẹmwẹ ne iran gha ya. Ẹmwata gele nọ wẹ akpa ne ọ rrọọ ẹko na wọ nọ ẹn, wọ na ẹn. Baba, I khian sẹtin siẹn nian wẹ ima vbe ọvbokhan okhuo na ma irẹn egbe. Sokpan, irẹn kevbe bu uwẹ a dee, baba, ọ ke ne ọ ka do khama rẹn nẹ wẹ, rẹn hanmwa mẹ. Ẹ ne ọ wa la iyeke mwẹ ne ọ bu uwẹ a dee. Ra oyi wẹ. Ke uwẹ ke mẹ, dọmwa ne ọ sẹ ẹre. Wẹ nọ. Wẹ mwẹ ẹtin ne egbe uwẹ a? Ra oyi. Baba. Iwegbe, ne iwegbe nọ wẹ, vbe ọ ya te ẹghẹ mwẹ, akpa ne ọ rrọọ ẹko na. Ma vbe ọre miẹn egbe. Sokpan akpa ne ọ rrọọ ẹko na, ma yayi ighẹ mẹ ọ yan ẹn. Ọ wẹ nọ, ẹmwata. U vbọ a, ọ ma u vbọ. Dighi vbọ ni rhie ma mẹ ọ yan dee ne ọ vbọ a, ma u. Ne ọ vbọ ya fo ọ yan ẹn. Ẹmwata. Ọ wa ma. Ọtẹn mwẹ vbo? Wẹ sẹ. Te I kakabọ kpọnmwẹ, I khian ye vbe ya kpọnmwẹ. Rhunmwuda, emwi ne ọ wan gha ru, ẹ i wẹ ru na, ne u na rẹn odẹ ya bu mwẹ a dee. De te uwa vbe gualọ ẹre rrie eke ne ọ rrie, wa na ya miẹn egbe vbene agbọn na gha guan. Ẹ o, a ya guan. Ẹ o. Egbe na gha nọ. U na ru emwi ne ọ wan, na bu mwẹ a dee uwa. U yi fo egbe ruẹ. Isẹ. Ẹ, lahọ. Igbinna na, ọ wu wẹ kevbe ima, ẹre nọ. Obọ ne ọ dan kpe obọ ẹdọn ẹn nẹ. Ẹ o ghe. A rriọ. Ẹ o ghe na vbe wu ma wu wẹ ọghe yan kẹkẹ rria nẹ. Ọ khian ọghe iwinna, khian ọghe repair ra. Wa rhie ọtuẹn iran ne uwa. Ya wo, kakabọ ya nọ ọta sẹ. Vbene imẹ khian vbe nọ ọghe nọ ta. Iran wẹ egbe bu ẹdẹ ne ya dee, iran wẹ egbe mẹ egbe. Gie bu mwẹ adi. Wa nọ ta sẹ ghe wẹ, ovbi mẹ, ovbi obọ sudu ma wẹ, ovbi mẹ, ọ gele yan akpa ne ọ rrọọ ẹko na. Gie bu mwẹ adi, ya kere nẹ na. Ma, sokpan rrọọ o. Ọ rre emwa nia wẹ ne ọ danmwehọ, sokpan rrọọ. Sokpan ne ọ rrọọ ni, ọ 50-50. Deghẹ irẹn yan ẹn, ẹghẹ gha sẹ ne akpa ne ọ rrọọ ẹko a ya tuorre, 50-50. 50-50 ni gha na, owẹ ọkpa, a dagbọn, owẹ ne ọ kẹre, a dẹ emwi. Ọ gha re ovbi mẹ ọ gele yan ẹn, ke ọmọ kere ogba. Emwi rhọkpa vbe lọghọ. Deghẹ ọre, obọ ne ọ biẹ ẹkhu, biẹ ẹkhu, ọ kpakpa. Ọ gba ye owa. Ọna zẹ ne I na khama ruẹn wẹẹ, u ya kakabọ nẹ. Ma kakabọ ya nọ tuẹn ọtasi. Wa gie afianma fi uwa. Ẹmwata ne ọ rrọọ ma gualọ. Ma rre evba vbe iran eva wẹ ne iran, ma wa khian. Wẹ sẹ. Ma. Kpa. Sister, yan yan. Gia kpa. Ma afianma rrọọ. Ọ. Rauji. Wa vbe ya gu egbe guan ke wa na, avbe agbe, wa do a yi ma ye unu mwa. Ma miẹn emwi yan, ọna lẹ ayen lobọ na. Ghẹ ma biẹ gha ọnian ya gha gbe. Gha mati mati, gha na rhie owa ye window nuẹn, u ma kha wẹ mọ a lare. Wẹ, Rauji. Ii, Rauji. Ọ wa khian ko bẹ nọ to, nọ, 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 wa mu ni biẹ kikhuo. Sasu. Sasu. Wẹ wu wọ kpa mwẹ. Wọ kpa ovbi iye, ovbi erha, unu. I ma rẹn emwi rhọkpa sunu da wẹ. La emwi ne ọ siẹ, wẹ na tama wẹ, na tama ẹmwata ma mwẹ. Rhunmwuda emwi ne okpia ni kha rre ẹdẹrriọ, rhunmwuda vbene ọ ya guan. Ọ wẹ de ovbi irẹn yan mu, wa la ẹre. De ovbi irẹn yan na do mu nẹ ghẹ 50-50 nọ, wẹ emwi ne a yọ ni ba. Izuẹ da zẹ ọmọ, a zẹ uwẹ. Amẹ ma rẹn ne rhọkpa, emwi rhọkpa sunu da wẹ vbe ọmọ. Wẹ sure. Sister, ọmọ mẹ ma khin, ne ọ yan mọ. Ọ ma do kha vberriọ, emwi ne ọ sẹrriọ na muan, I ma rẹn emwi rhọkpa ru vbe iye mwẹ. La wo wo. De irẹn vbe tama mwẹ, a ko ya gualọ ọmwa ne ọ khin. Sister, mi ọkpa nọ, I mu ma vbe. I ọmọmọ ma wẹ, I ma ma ne ọ mu ẹko mẹ. Wẹ mu orhiọn si koko, emwi rhọkpa i sunu ne ọ yan mọ. Ọ ma o, do kha vberriọ. A, ọ na dẹ gbe ya nẹ. Wẹ mu orhiọn, emwi rhọkpa i sunu. Sister, irẹn wu wẹ emwi rhọkpa i sunu ne ọ yan, emwi ne ọ ye koko, na wa rẹn emwa. Raoyi. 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 What's your name? What's your name? Vbene uwẹ wa ye na? Uwẹ guan na, what's your name? I'm fine, nothing. You're not fine. Mẹ ke tu wẹ si ma zẹ ọmọ, what's your name? I don't know, Pasha. Uwẹ guan. Oh, you're taking me there. I'm fine. We're sure. You are lost in thoughts. Why? You're taking me there. Me, I'm okay. We're sure. Wẹ na wa gbe tiri tiri okia fan ki ogun na. Ba yi uwẹ guan, what's your name? I'm fine. Uwẹ guan. Ẹ rọ ba sunu. Vbene a miẹn, uwẹ guan, what's your name? Baby. Hi, yes, yes. What's up? Hi, baby. Baby, how are you? How is everything? This is what life here. I'm inside. How you? Both here. Alright, darling. Ewẹ. Sorry. Yeah, so will be. So I fine. Understand. My man. Mama, I'll see you later. Ẹ o, baba. Mẹ vbe ẹgbẹ, ma ghi vbe rriọ. Ọ te a, ọ a tama mwẹ de nọ khin vbọ. Ẹko balọ. Ẹ na yọ yan mọ. Ẹhẹn. A ghi yan. Emwa ni ma na rhie obọ rice sẹ, ọ gha fian ifian nẹ. A ghi yan mọ, a ghi yan, a mu ẹko nuẹn. Ukpa ọre ọ nọ vbe ẹke nẹ. Ukpa sẹ ne okhuo ya mwa na. Ukpa sẹ ne okhuo ya mwa. Ọ wẹ, ẹ ọ yan mọ. Sister, ọrọre eva vbe rrọọ. Ayọsu keke Frank. Ijo! Uwẹ! Hey! Ọyẹsu keke Frank. De na hiẹn da ivbe eva? I nọ wẹ, ah, Osasu gbe mwẹ. Uwa gbe mwẹ, ye, eh o! Ye o, kpagbe, kpagbe mwẹ emwi ne u ye. Sasu! Vbene uwa ti wẹ sẹ ne ọmọ na wẹ khọ nuẹn, Sasu. Sister, ya gbọ mwẹ. Wẹ. Ẹ na u yọ nia kho na. Wẹ na gu ima rrie odẹ rẹ. Okay. Wa biẹ na, dọmọ hiẹn ta wọ yan mọ. U gha re eva. Dọmọ nọ ghi yan. Sister, mẹ. Ah, Sasu, wa gbe mwẹ. Wa gbe mwẹ, wa gbe mwẹ. De wẹ wẹ na vbe te baba ẹre ta. Eh? Okay, emwi ma ne ma na, ọ do biẹ ọmọ mẹ de gbe vbe mẹ a ru wẹ ma na. I nọ wẹ. Wẹ vbene uwa digba sẹ na, ne ọ wan ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Hey, je. I wa wu. Sasu mwẹ gbe o. Hey! Ena bun gbe. Ena bun gbe, ena bun gbe. Ena bun gbe. Sasu. Uwu mama ne ọ mu ẹko nuẹn. Vbene khian nẹ, I te baba gha tie ima, vbe a i tama iran. Vbe okhuo ọba ne ima gba rre owa, ọ ma ma ne ọ mu ẹko ne irẹn. Ọ wa ma. Ọ wa ma. Hey, which one be you no dey that mood? They na every mood in the day, he are the mood. No understand. Na ya wo na mi, wa mi. I mean, yeah. You mean am? You understand? When me as one, me ban I know. If I start my own, na wahala o. Abeg, bring this thing come out. Which one be head na ko? Ya o ko. Ọhọ wọ ma hẹmẹ, ọ hẹmẹ ni. Ọ mẹ yo yo yo. I need am badly. Which one be ye ọna ni na dia? Uwẹ mu ẹkhian kẹkan, ọ wo mẹ nọ. Erha uyi, wa vbe suẹn. Wa fẹ bọ yọ mọ. Abeg. Babe, stop now. I'm not in the mood. Ah. You are in the mood. If you are not in the mood, I will put you. Me, I will. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Oh, ọtẹn Joy. Ọtẹn Joy stay emwa na? Yes, uwa ma rre egbe odaro. How ẹ? Ọre ma. Area mwẹ na khian na. Are you serious? Yes, na I live here. Owa mwẹ ma rre egbe emwa na ma wẹ. Eh? I ma rẹn o. Yeah, okhian ẹn nia. Honestly, do my mind, I can go show you in case wa vbe gbe rẹ, dọ vbe me na vbe stroll, so I no vbe tuọ mwẹ. That kind thing. Okay, Oma. Abi dey in a hurry? Yeah, yeah. Let me just show you my house. All right. I ma rẹn area na say, oh, yeah, I read that one. Yeah, I ma rẹn na. Of course, I mean, I said 3, like 4 years in the cinema. Yeah. Wow, see. Oh, don't have it. The environment is nice. Thank you so much. Wow. Okay. Pardon. You're welcome. So, can you stay in here? Ọtẹn mẹ, wọ kpa sẹ wa. Pardon now. Iye, wọ kpa vbe rre? Mo kpọ aro. Wo mọ ku, wo mọ. No, my marry. Hey, the house is fine. Feel free to come anytime, any day. Go at all. Are you serious? Mo kparo. Please come inside. Thank you. Wow. Nice environment. Yeah, so, feel free to come anytime, any day. It's your house and everything. Ehe. Alpha. Ade. Vbe ọ kele sunu gu mwẹ guan? Ma understand why vbe ọ kele sunu gu ẹdẹ ni a tama. I gha nọ wẹ vbe ẹdẹrriọ na mu ẹlẹ mẹ. Oh God. Girl, Yeah, there's something wrong with you. Nothing, which I be. Gu mwẹ guan. A viọ emwi rhọkpa sunu, iya rre na sunu. Emwi rhọkpa sunu. Oh no. So, wẹ mu emwi lẹ ne imẹ nẹ? Iya, a sunu khama wẹ na. Nothing is happening. Iye wẹ kakabọ. Wa dey happy hẹn. Ọmọ na vbe dey happy vbe hẹn. Emwi na vbe a wọrọ orhiọn vbe hẹn. Okay, thank you for your observation. But for this one, I'm fine. Usẹ mẹ do na nia. Ima mu sọ do, I'm fine. Mario, why, why? Ma understand. Ẹhẹn. Ọmọ no gu mwẹ guan na. Okay, ma ni gu ẹguan, wa kpa vberriọ. Now I dey go house. Sit down. What's wrong with you? But for buga for me, if I load you just now. Ugbọnmọ ru ni gu mwẹ guan, I gha rrie owa mẹ. Okay, I will tell you. Erha mwẹ tie mwẹ. So I went there. Ike ọkpa vbe rhie iran vberriọ. I don't know, she was just throwing herself at me one period like that. Ma vbe, so suddenly ọ wa ra wẹ irẹn hama mẹ. The thing is really troubling me because for now, I ma ya face Katie, because, but although erha mwẹ vbe khama iran wẹ, iran werriegbe a deba this month ending, which is just few days from now, wẹ, the girl there gbe do tie because if ọ na gha ẹmwata, no problem, but the girl to oghe, wẹ te ọ wa rẹn wa ye ọmọ ni ya da mwẹ yi. So it's going to be 50-50 for her. So that means if the girl na to oghe, it's either the girl or the baby, or can stay alive during pregnancy, because he's not going to take it lightly. So the girl ya hold your egg. Vbene uwẹ wa tae na. So, ena ya wa ru uwẹ koko ẹre ra dee. U na wa gu ẹre. I'm a man now. Vbene I nọ wẹ ọta sẹ, u ma sẹtin ta ladian. Ẹ vbene mẹ vbe sikẹ wẹ sẹ. I've told you now, I just told you now, so. That was serious o. But although, since erha wẹ that month ending, ẹi rre nẹ, irẹn ya confirm, do wẹ ọ gele yan wọn. So, u si egbe, baba na month ending nẹ. Month gha rẹn da ke do rẹn, do wẹ ọ yan mọ, do wẹ ọ yan mọ. Ọ wẹ Katie ne ọ rre, wẹ zẹdẹ esi osi yọ vbọ ni, wẹ ọ na miẹn rhọkpa ma sunu. Wẹ gha rẹn nẹ do wẹ ọ yan mu ehe, vbene wẹ hẹn na ya wẹ ọ ghe ke tie. Calm down. Wẹ wẹ gbe, don't worry. Babe, it's not easy. But wait, wẹ vbe fuck up o. Ọ vbe a gba wẹ match. Ma vbe khama mwẹ. Wetin dey worry you? Wetin dey do this one? So, ma khama wẹ. Okay, wa vbe wẹ na wa vbe la direct. You dey fuck up o. I fuck up o. I know say I fuck up. Ọ i set nẹ ni ẹ ba wẹ do khama mwẹ. Ẹ wẹ na wẹ ma khama mwẹ. Ah, are you not my friend? Mama, mu ọsọ a je. Ọrẹ o. So you are not leaving me, abi? Father of many nations. Ekete a vbe mu ọghẹ ba. Wa ọghe vbe mu ọghẹ. Ẹ ko a biẹlẹ nọ ta, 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 ta. You are there now. But mẹ gba wẹ wẹ abo wẹ a de. Mẹ te vbe gualọ wẹ die Dubai vbe lẹ, ọ di yoko wa ọdọ ni kede. I na wẹ, ọvbokhan na nọ rre dẹrriọ. Ne ọ mu ẹko rre, wẹ ma mu ẹko ni. A ma ghi miẹn iran. Ẹ mẹ vbe jeju vbe te tama uwẹ. I na wẹ, kpẹdẹ eva. Ọ ghi ya gberra ẹdẹ na bu ne iran na. Ọ ma rre. A vbe miẹn vbenian. Wa ghe, kue ovbi ima vbe yan ẹn. Sokpan ye vbe ghẹ o, de ọ na vbe rhie ẹdẹ na khuọ, wẹ ovbi ima yan ẹn. I kiri nẹ la owa. Erriọ ni wa sẹ. Sokpan, I gha rhe kiro nẹ la owa ni, I viẹ vbe yọ aro erha, wẹ ne ọ rrọọ. Ọ rrọọ. Ọ gha, ekhọe gha, ọ gha khama ẹn wẹ, ekhọe gha, ọ gha gbian. Ọ biẹ ọmọ miẹn. Ẹ oghe. Te ọ ma vbe ya ye vberriọ, irẹn ghi vbe. Erriọ ni sẹ. Ẹ oghe. A wẹ gualọ ovbi ẹrrẹ ne uwa koko. Awa. Ikoko ovbi ẹrrẹ ra, awa. Ikoko ovbi ẹrrẹ. Erriọ wa sẹ. Ọ ghi ma, ẹ i khian koko. Ghi ma mudia, iran gha rre, ọnii ovbi ima yan mọ. Deghẹ ọ ma vbe rre, wẹ ne ọ mu akhan. Ugie ne ọ yan. A erriọ. Erriọ nọ. Erriọ nọ, awa. Kene ye ghi tita lọ. Iyọn, ọ ma la urere rre o. Osanobua. Your smile alone is everything for me. Eketa mẹ ma na mu ekọ na sẹ. Vbe wa dee? The customer you're calling is not answering. Please try again later. Ivie ne ọ ga. Wa kede. Wa kede, I wan dey carry you down. This one, I dey call Kate since yesterday. She no dey pick my call. I use the line in the number at the head of. Just like. Man, no jare ke ni wa call eh. Ma mu call. I use the line in the number, ni da tell am. Anyway, wa be panic is you. Huh? You call Kate, ọ ma mu. U ma do rre kene phone ghẹ shi. Huh? Osanobua. Wẹ rẹ wa yi tẹ, wẹ take me serious. How come ite girlfriend mwẹ nọ dia dẹ, ọ ma mu phone. A wẹ dẹ panic. Ọmọ ni ma sa ma panic. Ẹ gie BP ya gbo ẹ. I wa call okhuo kẹ nọ dia dẹ kẹkan. Ẹ wẹ na wa yu ẹre na. Wa dele card. Wa yu ẹre. U ma miẹn ovbe. Gba mwẹ call. Leave her na, she will return the call. Ah, ọ miẹn miss call, ọ return ẹ, abi? Since yesterday. Wa ghẹ rre kene phone ghẹ ye. Ọ ka plug phone, ọ plug phone, wa wan ẹdẹgbe. E girlfriend mwẹ nọ, ọ sẹ mẹ na dey worried na. Ọ sẹ te vbe sunu vberriọ. No na, ọ ma work. Ẹ de rẹ, wẹ a rrie owu iran ne uwẹ ya gualọ. Ẹna, show theirs. Deka, deka, dena nẹ. Osanobua. Ẹ wo tu mẹ woman. Lawo, ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Adeghẹ u na khian zọ sẹ o, lawo, ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Deghẹ uwẹ a khian zọ sẹ, lawo, ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Ọse ọmọ ne oghian ọmwa ne ọ kun sẹ vbe nọ si, na zẹ o. Rhunmwuda okiekie nọ, okiekie nọ odẹ, keke a ye rọ gbe dọnmwẹ owa o. Koi. Ọmọ, koi. Ra oyi. Kọ, mummy. Koi, mẹ, kọ. Okay. Eyan o. Kọ. Koi. Kọ, hian o. O, yes, ma ya vbe ma. Ye la, ke ti ru owa. Awe, ẹrọ wa, mẹ wo dọ worry. Ne ọ dẹ ọ ghi kpa, ne ọ dẹ a dee. Ne ọ dẹ a dee gha try number ghẹ, ọ ma mu phone. Na wẹ gbe otọ vbe mu phone fua, ọ sẹ na te even ise dian. Awe, ọ ma mu fua, ọ khian kpa ne ọ dẹ mu phone lele egbe. Ọ mu lele egbe. Iji. Kọ mi mwẹ. Ọma, kọ. Ọma. Ọma. Ọ rre la, ọ khama ẹvbo ise dian. Ẹhẹn, mwẹ. Kọ. Ọma. Wẹ iran do. Iketi. Ẹo, ọ i mwẹ gba khian vbe ra. That means Eketi mwẹ gba khian vbe nẹ. Vbe ọ ya ru? Ọ bọ ọmọ na rrie. A wa, ọ rre emwi ne iran ru ẹre na. Emwi ne iran ya ro miẹn Eketi. Eketi, emwi ne iran ya ro miẹn. Ẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe a ya ro miẹn. Okiekie ọ ye rhọngbe gbe ya dọnmwẹ owa o, wẹ ghe, ota rẹn khọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ. Dede ya khuẹn emwi. Da wẹ iye ne uwẹ khin. Da wẹ iye ne uwẹ obọ khin na. I nọ wẹ ọta. Da wẹ iye ne u khin, ne u na ti gbe egbe ne ọmwa. Da wẹ iye ne u khin. Na ke vbe otọ. Da wẹ iye ne u khin. Wẹ ni a khian otọ. Wẹ ne mẹ gbe egbe ne uwẹ. Wẹ gbe egbe ne uwẹ. Mẹ i ye vberriọ ne ọ gbe egbe ne ọmọ. I ye vberriọ ne ọ gbe egbe ne ọmọ ne uwa ke vbe otọ. Wẹ vbe ghi ye vbe o. Ya, I ya mwẹ suma. Wẹ yu mẹ suma. Ẹ o, ọse ne do nẹ mwẹ vbe owa. Wẹ ma ghi ẹtin khama ẹn wẹ, u gie mwẹ uhunmwu. Do ni gie wẹ. Mẹ gie uwẹ uhunmwu a? Mẹ gie uwẹ uhunmwu a? I gie uwẹ uhunmwu. Mọrriọ mọ khọ. La ni sẹ ẹ mọrriọ, mọrriọ mọ. Wa hẹ nọ mwẹ ghe otọ mọrriọ hin. Wa hẹ nọ mwẹ ghe otọ mọrriọ hin. Ya de ghi nẹ wẹ gho. I gie wẹ ni, ne u ya ru igbiagia. A, ne u ya lele ukpe ghu ghan. Ọ sẹ igbiagia jua. Mẹ nuẹn. Mẹ ha mu wẹ igbiagia. Mẹ nuẹn, egbe kan wẹ ba na. Mẹ ha mu wẹ igbiagia jua. Egbe kan wẹ ba na nian. Egbe kan wẹ ba. Iye mwẹ na, gu mwẹ do a suspect wẹ, vbe te ọ da wẹ. Gu mwẹ do a. Ọma. Erha o, gu mwẹ la owa na, ne I tama ruẹ vbene I khian rẹn. Kate, do mwẹ anything you want ta. Ta. You ma tama mwẹ kevbe uyo nẹ, you can't come into my house. I'm sorry. Dedede na vbe suẹn nẹ, erha o yi. Dedede na suẹn. Kate, ẹdẹ ne u suẹn gbe without my consent, ẹdẹ ne u suẹn. You know I'm your baby, right? Wẹ ne baby wẹ. Wẹ ne baby wẹ. Be my baby when you grow up. So at this time, I don't think you are my baby because wẹ zẹ ifuẹn mẹ. I tie wẹ ọma mu, I sẹ wẹ ọre okhuo ọma mu. This one. Ne uwa rre vberriọ, baby, ra, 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 wa, ibi egbe mu la wa, you start telling me rubbish. Wa ti khama mwẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe kene ivbi ẹre ne ọ sẹ ma na rrie owa. If you can say it here, then I do reason ẹ, okay, it may be true or not, then I can consider, okay, la wa. Without you talking to me here, my dear, sorry. Ọmọ na ma vbe kpọlọ sẹ. I don't understand. Erha oyi, uwu kue ni la owa ni explain vbene I khian rẹn, abi? Fine. Afianma ẹrọ. Ghẹ I na kpa, ẹ try call number mwẹ, and wa vbe call, I vbe mu. I vbe mu. Because I ma miẹn argument, I ma, ne ọ sunu vbe emwa na, ne u ma na kue ni la owa. It's okay. Irẹn mwẹ ne u ta ni. Take care. If you think shouting will solve it, let's see how it goes. Ẹn, uwẹ i gu okhuo vberriọ. Wa te si ẹre ne ọ guan. U gie la owa, u nọ ọta. Ọ gha mu wẹ sha. You for not do like that na. Please stop. Ọ gha mu wẹ. The girl ni we man. But the problem now is, I te try ne I vbe call ẹse, whether wa kpa, but ma i vbe pick a call. But I gu pick, u ma rẹn ne u mu ẹn, wa zẹ gbe vberriọ. No na. U vbe wẹ emwi okpia, u tie ẹre tota, u nọ ọta. As a woman, wẹ ọ gu wẹ guan. Ẹhin wẹ na nia. I don't know, I don't know. Ọ sẹ na tie wẹ, so na da. Okay. Ọ nọ so. Ẹghẹ ni. Ẹghẹ ni. Ẹ i pick baba. Maybe from tomorrow, erere gha ye otọ ni, wẹ ma ni ku erere ma. Erere nẹ nọ, ọ rrie otọ na, ọ pick. Erere ma ọ zẹdẹ a tọn. Ah, I just post a picture. Ọ pick. Ọ vbe sẹ ya. Yeah, yeah. Excited mom, so, ọ tie mẹ sẹ, so, gbe ma na, pa. Ọkpa ma serious o. Na dẹ, ọkpa ni vbe ya mẹ, ya mẹ na vbe ha. Wahala, okay, no say. Wẹ na vacation na? I think I love it, the whole no, I think the guy, the guy, sha. Wẹ de yo. Ere. Na ebo le yo. Wẹ ni. To check na. Iwo okiekie nọ o, okiekie ọ ye rhọngbe gbe ya dọnmwẹ owa o, wa ghe, ota rẹn khọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, ọse mwẹ o, ọse mwẹ o. Ovbi mwẹ, ẹ ye ẹse, ẹ ye ẹse hiehie. Erha ma gu mwẹ vbiẹ na sọn. I ma vbe miẹn ovbi, I ma vbe bi gan kpakpa, ẹdẹ te wa do gbe na. Ẹ i mu wẹ ne u vbiẹ. Ẹmwata. U ma ru ne u vbiẹ. Ẹ i mu wẹ ne u vbiẹ, te u ma ru ne u vbiẹ. Aoji, oghe nọ, erha ma vbiẹ, ma miẹn awọ ẹvbo na wẹ ghi ye ẹvbo. Ya mwẹ ye. Ọ ye gangan ya mu na ma ya vbiẹ. Ikhuo wa wọn ne gbe tẹn mwẹ. Erha oye. Baba. De ikpian wẹ ne u gie na yi? Ikpian wẹ ne u gie na yi, da yi. Erha oye. Baba. Ẹmwẹ ne I rhirhi ta, u ta lele mwẹ. Wan. Wẹ ne erha oyi nọ, mẹ ne erha oyi nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Vbene mẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. Vbene mẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. I na wẹ ne I siẹn. I na wẹ ne I siẹn. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ wa i nọ mwẹ. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ wa i nọ mwẹ. Wẹ ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha vbe mu ẹko guẹ vbene ọ na rẹn wẹ wẹ ọ yan ẹko nii. Okhuo gha vbe mu ẹko guẹ vbene ọ na rẹn wẹ ọ yan ẹko nii. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Emwi ne ẹgbẹ ruẹ na. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ na. Wẹ ne ọ vbe nọ okhuo nii. Wẹ vbe nọ okhuo nii. Ne iran ya khian ọre na. Wẹ ne erha oyi ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo na gha, ọ na hanmwa, ọ na hanmwa nuẹn. Okhuo na hanmwa mẹ. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa. Ọ ma na mu gu ẹvbo vbe ọ yan ẹn. Ọ ma na mu gu ẹvbo vbe ọ yan ẹn. Te ọmọ ni gha gualọ miẹn. Ọmọ ni gha gualọ miẹn. Sẹ o. Vbene I ta, ẹmwẹ ne ẹgbẹ na, vbene I ta, wa dia ye, wa dia ye lọsọn, wa dia ye baba. Na vbe uwẹ na i tere na ẹ. Uwa ya fian fi mẹ. Yo ha mu mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u nọ bu a. Ẹmwẹ ne ọ wegbe vberriọ mwa. I ma mu ẹbọ gbọ mwa. Uwẹ na do a yi yu la na, ye vbe na miẹn wẹ nian. Mẹ, ne khọ mwẹ tama mwẹ, ra uyi. A miẹn ọmwa ne khuọnmwi. Mẹ ovbi mẹ ne ovbi emianmwẹ kpẹn kẹkan. Ovbi emianmwẹ kpẹn, ovbi emianmwẹ kpẹn wẹ tie ẹre. Hẹ, ne a ma na dẹdẹ vbiẹ ẹdẹ te gbe. Iye ọnise, vbene a i ya ye, ke a vbe ghẹ lẹ asọn na nẹ. Do ivbi a ye vbene ọ gha ye na asọn, wẹ dia egbe, a mu a rrie hospital. Ya yọ vbe ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Hah? Ya, mi khọkhọ wa ne uwa lo kua. Ma na rre owa, iran na wa vbe sọn na, ma ka vbe sọn sẹ iran na dẹ. Hah? Ovbi Calabar ne ọ do gha gu mwẹ gbin, ọ ma rre. Bo wa. Ee, mẹ, i, kọ, bo khian. Kọ. Egbe o. Avbe rọ, iwinna ya wa sọntẹn, ovbi Calabar ne ọ do gha gbin, ọ ma ghi vbe rre. Ẹna vbene iran ke otọ obọ mwẹ, a ye obọ igbo otọ emwa. Erriọ vbe khẹke wẹ imẹ mobọ di wa ya tẹ. Ye. Erha gha ru yi ọ wu. Erha ru yi? Erha wu. I, ọsẹ wẹ. Ọsẹ wẹ ne okpia, erha ru yi. Erha wu. Ọ wẹ erha wu, I kha. Ivbi. Erha ru yi, erha wu. Ya miẹn o. Dede wẹ i yo nian ne imẹ lele wẹ, ne ima ya tuẹ. Vbe ọghọ ni wẹ, I khian. Ah! Ẹ tama mwẹ vberriọ, u khian vbe mwẹ. Owu a kha na, owu. Erha imẹ ma wua. I gu iye ọkha ma mwẹ wẹ ne I khama irẹn vberriọ. Mẹ ta mu wẹ nẹ. Du ma vbe yo tie mẹ vbe uviẹn, ne u gu mwẹ tuẹ. Du ma na vbe yo, wẹ tie mẹ ne imẹ viẹ ne u gu mwẹ tuẹ. Ah, la tie mẹ, mu ladian. I ye titi ẹre. A wa wua, I ye titi ẹre. I wa sẹ titi ẹre. Ha? Wẹ zẹ vbe na sẹ titi ẹre? Ẹ ma tie wẹ gbe ma o. SMS ọ send gu mwẹ, message. Ọ message mwẹ, ọ ma call mwẹ. Ọ vbe dobọ tie imu. I, wẹ mu? Imu o. I, uwẹ ni ọre ra tie, erha wu na nian, wẹ ma ye degbe vbe tie ẹre egbe nian. Ho, come on now, okhuo. Ẹre ne ma wua. Wẹ ne gbagba ọmọ egbe, sokpan iye ya miẹn, iye ya miẹn. Erha wu ni na yi. Ẹ, uyo nian. I wu yo. I, erha wu wẹ wegbe a? Gie wegbe. Uwu. Ija. Uwu. A wẹ ghi uwu mi mwẹ. Ọni baba wa. Wa wa ghi rọ. A do ma iwẹn eko ọgẹdẹ ne ọ ya tie wẹ. Ọ kẹkẹ ne ima yo. Imẹ rhie eko wẹ wu egbe. Erha imẹ ma wua. Imẹ rhie eko wẹ wu egbe. Imẹ gu wọ biẹ. Eko wẹ ma. Imẹ gu wọ biẹ. Erha uyi. I, erha eko mọ vbe wu egbe. Ẹ, eko vbe rhie. Ẹ, eko vbe rhie, imẹ kiri, imẹ na na miẹn eko, eko ne ọ wu egbe na. Ne eko ne ọ wu egbe ne ọ gha zẹ na. Imẹ eko na miẹn ye ye. I, ah, imẹ rhie uye o. Ẹ ma ẹ wẹ. Avbe eko ne ọ wu egbe a zẹ. Ẹ ma ẹ wẹ. Ẹ rọ ọdẹ mu. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ovbi dead body. Take it easy. Wa take it easy. No, so, so, you are a man. You have to be strong. Take it easy, my darling. Ivie. Wọ ghi wa mẹ na? Amẹ rre odẹ viẹ wa, wọ khin. Wẹ wa mẹ rre viẹ. Erha? Erha wu. Ọ gha khuọnmwi a? Ọmọ khuọnmwi, ọmọ khuọnmwi, do vbe ọ wa de otọ, mẹ nọ sunu. Oh, what a dead problem. Oh, what a dead problem. Wẹ ya miẹn nia? Wẹ ya miẹn nia? Wa miẹn ya miẹn rọ vbe. Ya si wa mu, ya si wa. Iye, ọmọ ne ma khuọnmwi wa wẹ, ọ ye mẹ, ọmọ kegbe ọmwa. Iye, ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Adeghẹ uwẹ gha khian zọ sẹ, lahọ ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Adeghẹ u na khian zọ sẹ o, lahọ ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Adeghẹ uwẹ gha khian zọ sẹ, lahọ ne u gha ghọ sẹ zẹ o. Ọse ọmọ ne ọ gu sẹ vbe nọ sẹ o. Ẹmwẹ mwẹ, etelọ ni mu ukpọn na sẹ, ọ ma rhirhi sẹ, ọ ya mwẹ wa tota kẹ, ne wẹ ọ ma sẹ nẹ, ikpa, la wowo, khama iyuẹ, wẹ ne fianfian ma, ma ọ gha sẹ nẹ, I ma rre. Wan. Ye. Ese dian. Imina ne imina nodẹ. Oduẹn ma kakabọ vẹ mẹ. Imina ni, I khian khian vbe odẹ na vbe erha mwẹ. Ẹ na nọ wẹ agbagba, wẹ wa kpakẹdẹ ya dee, wẹ ma rrie owa, wẹ vbe a ye. You understand? So, a na wẹ, tailor ne irẹn mu ukpọn na, ọ ma he sẹ fo iran te ya miẹn ẹre. Rẹn sẹ evba ma sẹ fo iran na wẹ ne irẹn wa ye ota kẹ, ne ọ miẹn na sẹ fo. Wẹ sokpan ọ rere sẹ fo, ọ gha sẹ fo nẹ ba iran miẹn ẹre ne iran tie owa. Ọ wẹ ne I khama ruẹ vberriọ. Ọ wa sẹ fo nẹ iran rere a tie owa. Vbe na mu egbe khẹ wẹ iran rere. I ra mu egbe akpan. Ra uyi. Egbe khian wẹ, ọ khama wẹ iran hanmwa. Ọ ma khama wẹ iran hanmwa. Wa wẹ nọ nọ. Ọ nọ ne egbe khian wẹ do gie gberra. Rhunmwuda, emwi ne imina ni khare, ne a ya khare wẹ, I ra mu egbe nẹ ne ọ ya tie agbọn. Ọ wa mu egbe nẹ, irẹn vbe khama wẹ, wẹ irẹn khian la oro rre. Ọ khama wẹ vbe imina ni. Ọni sẹ nẹ. Ọ ma rẹn ke ya kẹkẹ. Ọ ma kọ ya kẹkẹ, uwu otọ vbe werriegbe dee. A wẹ ọmwa ne imẹ ne ima vbe wẹ. Ọ na wẹ irẹn werriegbe lẹgbẹ na dee baba baba. Ra uyi, la wo wo ne egbe khian wẹ, a deghẹ uki gberra ẹre. A i miẹn ọmwa wẹ ọ ma gberra irẹn. A i gba okotọ ẹghẹkẹghẹ, ma ya miẹn egbe vberriọ sunu, erha dee. Ọma. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, ọse mwẹ o, ọse mwẹ o. Kate. Erha uyi. So, wa sẹ vberriọ na miẹn wẹ, ma vbe wẹ te rre guan vbe owa wẹ. Emwa na ni ima na guan na, de emwi ne ọ bad vbọ? Anything wrong with it? Fine. I rre do nọ wẹ ọta eso. And please, I want you to tell me the truth. I'm all ears. Are you pregnant? Ah, wa gu nọ mwẹ ẹgbẹta ni. Wa gu nọ mwẹ ẹgbẹta ni nọ wẹ ọta. Ẹ ti ama. Mọ sunu. Kate. So Kate, wẹ ẹmwẹ mẹ ti vbe khama mwẹ? Eh? As what? As what, nọ wẹ ọta? Ẹ o lare. Ọmwa na mwa na, a mu ẹko ma. Mini? Mini, ẹghẹ ne u na date mwẹ, I gha date okpia vbe. Jesu. Kate! Erha uyi! Kate, so uwa na miẹn ẹghẹ ya fe ma ya ku. Then you forgotten all we've been through together. Kate, is this you? Diko ya, diko sọnnọ na gha ku. Iku ne ọ ma ku vbe adesẹ owa, owa ne a ya ku vbe adesẹ ẹ. Ne a ya ku vbe adesẹ ẹki. Wa gbe wa rẹn. I nọ wẹ ọta. Ẹghẹ ne ima vbe uwẹ ya ku ni, vbe uwẹ a gbe wa hẹ. De emwi ne u mẹ te fian gbe erha uyi? Do a gbọ vbe ekita vbe emwa na. Wa gbọ fo ne wa rẹn odẹ ya rrie owa. Kate. Kate. Erha uyi. Ẹ mọ yan abi? Erha uyi. Ọ wọ yẹn ko. Ọ wọ yẹn. I don't really have. Rauji. Ah. Rauji. Okay. Rauji, vbọ khin? Gu mwẹ guan. Ọ sunu, u ye ruẹ vbe ra, uwẹ wẹ ne imẹ vbe a viẹ. Yeah. Te uwẹ ne I vbe suẹn vbe ne I ya viẹ. Ao, ao. Vbọ khin na? Rhunmwuda ẹkẹtin kede nọ. Ọ sunu. Wẹ na khama ẹre wẹ a yo. Iye Kate gu iyẹn hanmwa. Sokpan ọ wẹ mẹ ọ yan mu. Ọnii wẹ ghi vbe ru. Iran na ma sẹ ne iran mu o. Ye vbene ima vbe Kate sikẹ egbe sẹ, unu ikpẹdẹ ma ya gui na ne Kate na khama mwẹ wẹ iran ma wẹ mẹ ọ yan mu. Ọnii, ọ vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ẹghẹ ma vbe irẹn na ko ghi vbe a lele ọmwa vbe. Ẹhẹn, vbene ọ ghi tama uwẹ nẹ, wẹ ghi ye wẹ vbọ? Okhuo viọ irẹn ye ẹmwẹ, ẹ okpia. Okhuo okpia ne ọ hiẹn ẹwẹ, ne ọ yan, ne ọ na ẹko ne ọ mu khian. Vbene ọ ta ne u rhie orhiọn ye evba rre emwi mwẹ, ọnii wẹ vbe do aro ua. Ọkpa ne imẹ khian khama uwẹ, ọre wẹ, ne u gba okotọ ye gualọ, ọ vbe igho okhuo. Rhunmwuda imina ne u tama mwẹ nẹ. Wẹ mẹ ne I kha na miẹn, rhunmwuda erha uwa, erha ọ mu egbe nẹ, ọ ya dee. U gha gualọ vbe emwi, u na nọ ọnii ẹko, erha sẹtin levba rre. Wẹ wẹ vbe egbe Kate, Kate ọkpa ma okhuo ne ọ rre ore. Ọ wẹ ọ yan mọ ẹwẹ vbọ. Iye ọlọghọ ẹre ne uwẹ na. Iye vbe a ke suẹn. Emwi gba okotọ, ikhuo ya ye rre. Ikhuo ni ma sẹ Kate ya rre. Erha ne ọ do rhie egbe ma wẹ, ọ gha gualọ okhuo agbọn, ne a miẹn wẹ u sẹtin na ẹko ne ọ la oro rre, ọ gha gualọ ẹmwẹ. Ẹ ghi fiafia ma gbe. Gie ha ọghe vbe odẹ ọghe Kate. Ah, ni wẹ vbe ro a, la wo wo imẹ. Mu ẹmwẹ Kate yin orhiọn rre. Wan, Rauji, Rauji. Ọkpa khian tama wẹ, ọmọ ni gha ghọ wẹ, ọ na gha wẹ, u yerre wẹ, ẹ i ke ne agbọn muda, ẹ i miẹn muda, a yọ gha ye umudia, ọ bu na ẹdẹ. Wẹ ẹmwẹ ni khare. Ọse ọmọ ne oghian ọmwa ne ọ bun sẹ vbe ne ọ se, na zẹ ugho. Iwe guan nian, vbọ sunu? Imudu wẹ na, I no understand. I just confirm wẹ Kate yan ma. Kate yan ma. Ọmọ na, that's a good news. Avbe mẹ mu egbe. Uwẹ. She said I'm not responsible. Hey. Governor, I don't know. But ya, Kate, ẹ girlfriend uwẹ nọ. So, governor, I yan mọ. I don't know. How? When I date, I don't know where I'm that person in that date. Fuck. Chai. And the way time ye mwẹ, so the only suggestion she could give were I should try and move on. I should look for another person. I might be lucky. Ikpe so sha. Ikpe so sha. Iran na fuck up ye vbe na. Huh? Nene mwẹ gia gbe iye ọkpa. A wa tale, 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 a wa he yu ẹre. Wetin? Jeez. Wow. Emi o. Baba mwẹ. Ẹ tobọ a gha re ẹre na wa gbe ugbe. Ọsẹ, ọsẹ, it's not the end of the world. Ima obi, wa vbe miẹn ọmwa vbe. A vbe miẹn ọmwa vbe. The same thing iye mwẹ vbe ta wẹ, a vbe miẹn ọmwa vbe. A na miẹn ọmwa. Where, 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 how? Wa miẹn. Wẹ a mẹ ke tie, you dey know me. Somebody you have money. Ivie, I believe well you are the only friend I have. So if anything dey wrong in your life, you know, or any other person, I tell you, you go outside my family. It's you. Yeah. And the man believe me, I hear till you go get up by now where I do have one kind of love and trust. Because emwi ne Kate ru, I ma believe wẹ Kate avbe ẹtin wa na do 10 million naira. Wow. That's just the truth. Na wa. Masha, ihe go no go take your time, but you need someone beside you. Ivy, you've been my friend for years. Yeah, now. Ne a si dun na, but ọsẹ ọkpa kan ni mwẹ. So, you know my concerning me now, but we kọkpa. I want you to be my wife. Ra ojo gbọdẹgbe. La ni sẹ, then I be your wife. Ivy, I'm not. Ma imi ọmwa vbe. Ẹ ti to oghe, I'm not joking. La ni sẹ bu. I just want us to start something that will lead to something. Who joke? You are joking. La wo, temi ọmwa ra oji. Temi ọmwa na. Ah. Then I marry you, eh? Okay. Ra oji, stop. We are unai. I love you. We are unai. So you need you. Only here possible. Ose we have been friends. And I want you to be my wife. Is it too much to ask? Too much. He said thing. Shh. Make the noise. I know you need it as much as I do. Okiekie nọ, okiekie nọ, oye, keke aye rọ fẹ dán wo wa o, iye. Okiekie nọ nẹ o, iwo okiekie nọ o, okiekie aye rọ gbe ya dán wo wa o, ẹghe, o ta ẹ. Ọdare ye ọmọ vbo? Ọre uwa ye. Wa si ọkpa wa ye. Iran ọkpa si a ye uwa, erha rre uwa. Erha? Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ dia wẹ, rhunmwuda ovbi mwẹ ọ ya mwẹ rre. Ke ẹdẹrriọ a dee, ovbi mwẹ, emwi evba asọn, ọ wa sẹ ugie iwe eva nẹ, ọ wa tu nẹ ẹdẹgbe. Usọmọ usọmọ wa suẹn, I wa rhie 3 days a dee nẹ. Ọ ya mwẹ a dee ye. Ọma, miẹn vbe a, vbene ọ ye na nian, ya ladian. Ya ladian ne I ghi na sunu. Rhunmwuda ọmọ eso vbe vberriọ, ọ khian rẹn erha, ọ so. Vbene ọ ta ye o, ọmọ eso a khian rẹn erha, ọ so. Eso vbe rrọọ, ne a miẹn ke na rẹn awọ ọmwa ne ọ khin, ọ vbe so vberriọ. Eso vbe rrọọ, ọ ya ta rre. Eva ne uwẹ ka wa ta ni wẹ. Gbe ọlọmwa vbe rre, a ma rẹn ba. Wẹ ka jọ ọlọmwa rre kẹkẹ vbe ọ khian ta rre, ẹhẹn, ọni mẹ understand ọni, ọ wẹ ọ khian rẹn ra. Iya, do bia vbene ọ biẹ egbe ra, bia ni gbe na. Iran ọkpa rẹn vbe ra, ọmwa vbe rrọọ. I ma kha vberriọ o. Wẹ erha, wẹ vbe ya mwẹ khian, eketi lahọ, irẹn gha mwẹ wẹ fata. Ẹ vbe ya mwẹ yo, I ma kha vberriọ, la wo wo. Ẹ i ta, iwe vbene ọ ta ya miẹn vberriọ, erha kha re. Iye irọn ni, I ma ye emwa na ni ma do a gui. Ha? Egbe zọ wẹ wẹ. Ma vbe gui. I mu irọn rẹ ne u la ru gu mwẹ. Vbene ọ ye na, ivẹ ha. Wẹ dẹ worry, a khuẹ vbe owiẹ. Ya khian yo. Wọn, iran vbe ne ọ khian ye. Wọn. A miẹn vberriọ nọ o, ya bọ mwẹ o. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ rhie ebe, ya bọ mwẹ ọmọ o. Ẹ, ọ vbe ne a ya gu emwi na ni. Ẹ? Iwan ne uwẹ sẹ na mwẹ ma, u do ẹ ma vẹ ne imẹ nẹ. U rhie eke, u zọrre nẹ, u tie mwẹ wẹ u zọrre nẹ. Then wẹ i si wan wẹ ọvọ na ni, a i rhie abe na. Dọmọ ne iran ya bọ ne iran mu ẹbọ gbe na. Keti. I na gu emwi na. Eni wa si wan, ma kẹkẹ ne uwa ghọghọ. De ni ghọghọ ba. Uwa gboru e. De ni gboru e ba. Keti. Vbọ khin? Ha! Late emwi ne u miẹn ne u tama ọghe mwẹ a rrie owa. Emwi ne I miẹn, iye a yo. Iye wẹ ne u mọmọ gie erha, erha ọ yọ yan. Ọmwa ne ọ khama wẹ ne erha ma gba. Ọ wẹ ne I mu erha ọ yọ yan mọ. Tọmọ ne I mu gie erha yi. Okpẹrigbe owa na yọ yan mọ. Ẹ yọ yan mọ. Keti yọ yan mọ. Yọ yan mọ. Keti. Ye. Keti. Ye. Igba tie wẹ. I ma ẹ. Ma ẹ o. Keti. Okpẹrigbe ọ yan mọ. Keti. Ọ yan mọ. Dọmọ ne ọ gu ya wa bọ gbe wẹ. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn o. Sẹ. Wa bu rhie ke. Uso nene nian wa ya gba, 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 gba lẹ ẹrọ ne ọ tota lẹ. Ọ sẹ. Keti. Eva, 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 wẹ kere. Ẹsẹ, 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 ibude mi nu. Wọn, ẹsẹ. Tama nẹ. Kọ. Tuọ. Iye, ọ ghe ne ẹmwata. Erha u yọ yan mọ. I ma tama wẹ. I ma tama wẹ ban. Wa o. Erha u yọ yan mọ. Mẹ vbe rẹn ne erha u yọ yan mọ. Mẹ. Iye sokpan, iran ma nẹ ke, I ke suẹn alo vbe ẹko, ọmọ okpia ni gbe owa na. Ọni ovbi a tama mẹ kẹ rria dee. Ha? Ọ tama wẹ, iye, ye emwi ọkpa, ẹ vbe ọ sẹ ghẹ. Ha? Rhunmwuda iran ni a i do rẹn, wẹ iran yan mu iran miẹn otọ ẹre, ọ ba gbe. Ọ ya vbe zẹ gie a tama wẹ na nian wẹ ghe ọnii khian ye, u bẹghe wẹ ni. Iran miẹn ọmọ. Ẹ o, ise ọfọ, iran wa miẹn wẹ. Iran wa miẹn wẹ ọmọ, wẹ ma rẹn ju wẹ, wẹ ma vbe ọmwa miẹn. Ọ kẹkẹ ne u rẹn ye ne ọ biẹ uwẹ nian. Wẹ vbe ne khian nọ. Iran miẹn wẹ ọmọ. Wẹ na fi mi vbe hẹn. Okay. Ah, ẹ do keke vbe ọdọdọ wọn ta de, di ọmwa, ẹ di rọ ni hẹ. Yeah. Na vbe gu mẹ tama. Ọ mu na ka wẹ, ayae, ayae. Abẹ ọnọ ọkpa ni nọ, ọ vbe rrọọ. Ẹ, ọ ma rrọọ. Ya ka tama ẹban. Ibi ma ke si ma nọ sẹ ọba la na nọ. Ibi iran ku, ku mọ tama wẹ, mọ iju ẹ. Ha? Ibu iran ku. Ne kpokpo riọn, wẹ, wẹ ma je nọ bi wẹ. Wẹ ma bi mi a ti o. Ha? Ẹ bi wan mu. Wẹ ni ta? Mi be ya ghe bo ibu efa nọ. A na ime okpia ni vbe gbe owa na do rẹn wẹ, ẹyọn yan mu nọ gba oke kẹdẹ ra de o. Ọ vbe rẹn wẹ ne ọ biẹ ọmwa ni, a nẹ ne ọ koko. Wẹ ni tama wẹ na, a ni ẹ je yi, ẹ gbe okhuo ọmọ. Ah, vbene uwa ta nọ, why is he? He said to me, he said, he, God. Keti. Bravo. Uwẹ guan nẹ tán. Uwẹ jẹ ọkọ. Okiekie nọ, okiekie nọ oye, keke a ye rọ gbe dọnmwẹ owa o, iye. Okiekie nọ nẹ o, iwe okiekie nọ o, okiekie a ye rọ gbe ya dọnmwẹ owa o, wa ghe, ota ya kọ ye. Baby la. Baby la, baby la. Baby la. Baby la. Wait, when I team secret, when I want like, if you can hide that secret for me, that means what you want. Baby, my head, baby. Yeah, can be with. Baby, hey, oh, baby, la, oh, oh. Baby, la, baby. As a war boy. I love you. Akọ vbe mwẹ, ọbokhian. Ọ, la rhie mwẹ. Dodo. Avbe ọmọ. Kọ. Kọ, mummy. Kọ, mummy. Odọ ni ya vbe a je ẹ. Sawẹsẹ. Bẹghe ẹre. Kọ vbe mwẹ, kọ ẹko tọntọn ladian nẹ. Ayo, usanmwẹ yọ. Usanmwẹ yọ vbe mwẹ. Ọga okhin. Kọ. Kọ, mummy. Iran vbe mwẹ. I ya ya vbe ukhunmwu ni viọ rre, u rriọ ẹe? Wa rrie, mummy. Wẹ yayi. Ovbi ẹvbo ta. Ẹn, ọ wa ma. Ọ ya vbọ. Ọ ya vbọ. Wẹ wẹ ikhuo eso, ọ wa viọ ikhunmwu ne iran vbe ye ke bed gha rriọ ẹe. Wa, wa ba van o. Kọmọ ke wu kpa. Wa kọ. Ya yi kọ yẹn. Wa kọ. Ee, wa kọ. Ba van. Iyan o. Kate, what's on the wall? Kate. Wa wa. Ra ye. Uwẹ tie Kate a die ma? I ma tie o, wa gu mwẹ nọ nọ ma, vbọ sunu? I ma kha ke ne u vbiẹ re. Kate. Iye, madam, wẹ biẹ ọre wẹ nọ. Madam, wẹ nọ. Ovbi mwẹ nọ. Ọ. Ra yi kọ yi. Ọtẹn na. Iye. O, imẹ nọ, mọ biẹ. Iye, orhuan mwẹ o. Mọ biẹ. Kọ orhuan mwẹ. Mọ wa biẹ, mọ wa biẹ ra oji. O, orhuan mwẹ. Mi wa ke gbe, ẹ fo ya lugha. Kọ. Kọ. Ẹ o, vbọ sunu na ku wẹ kọ mọ wa na gha die emwa na? I ma understand you. Vbọ sunu? Ọna, rinmwian ye. Ọ na uyi ọyanmọ. Ọ na khuọta ma, ọ na ọyanmọ. Kate, ọ na khuọn nonsense. Gbogbo ẹmwẹ ọmọ na, I ma do nọ wẹ de tuan ma. Uwẹ tuan ma wẹ mọ yanmọ, ẹ. Ọ da khuọn ẹmọ yanmọ, ẹghẹ ne ẹghẹ na do ya yanmọ. Lao, wo ye, lao, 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 lao. Uyi ni rhie ni ye mwẹ, I rhie nuẹn. A gie mwẹ Kate do si ẹzọ ni ma. Wọn? A gie mwẹ Kate do si ẹzọ ni ma. Okhuo wẹ khin nian? Madam, ọna i ghi ọghe okhuo wẹ khin. Ewe danmwẹ imẹ na. Rhunmwuda, e Kate ghi mu ọmọ le okpia le, ọ i lele ya fẹ, ọ ma miẹn ne ọ miẹn ọmọ. Ọ na i wẹ ra ọ yi ne ovbi mẹ ọyanmọ. Ọ na mu ọmọ wẹ na vbe, wẹ ne iye na vbe lele a dee. Mu uwa ọyanmọ. Ne ọ mu gi ma. Wẹ guan, okhuo wẹ vbe khin. Ọmọ na wa so, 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 so. Ọ wa rre ọgẹfa. Ọmọ wa suẹn, ọ wa so, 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 ẹdẹ wa gbe. Ọ wa rre ọgẹfa, ọ wa so, so, so. Vbe ẹghẹ kherhe ma ma miẹn ovbe. Wẹ yọ ọmọ wẹ vbe khin, ẹ mẹ na i ladian. I ghi ladian wẹ ra yọ ọyanmọ. Wẹ ne ọ ya tota ke ni, ẹ yọ ọyanmọ. Wow. Kate. I miẹn je. Kate. Ọni rhie ma wẹ, e Kate ghi hanmwa ne ovbi mẹ ra uyi. Ọ ma ne ọ ke arriọdọ. Ọ na kpa na mu ẹko bo okpia ọvbehe, ọ na ya vbe egbe aro eki ọvbehe yan ovbi mẹ. Ọni gi mẹ ta yi. Ẹhẹn. Kate, wẹ wa ti khian oghian ọba zẹ mu ẹyi wẹ vbenian na na, Kate. Ọna, a ya ghe wẹ. Abiọmọ biẹ ekhọe nọ, a vbe gbe tin. Hey, u ti yi o. Na, na wo wo, na, na wo wo, na, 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 yo go go go. Hey, Jamie. Ọ ji kọ mi la wo wo, la wo wo mi la. Ọni rhie ma wẹ, wẹ wa gele, wẹ wa gele miẹn vberriọ. Wẹ ghe, wẹ ghe nian, wẹ ghe ra ni. Dọmakọ. La, la wo wo. I ka mu ovbi mwẹ nẹ. Uwẹ bọ khian ovbi mwẹ. Uwẹ sẹ ọmọ na biẹ ẹse. Ọ ji mi la. Ọ miẹn ọkpa lele mwẹ ukpa, esagiẹn, esagiẹn. Abiọmọ biẹ ekhọe nọ. Abiọmọ biẹ ekhọe. La wo wo. Wẹ mẹ vbe ye kin na. I ma ma vbe. Ọ bọ khian ovbi mwẹ. Ma rẹn wẹ nẹ, vbe rhọkpa lọghọ ye ye. Ma rẹn wẹ nẹ, uwẹ rhe gbe ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ veve. Ma rẹn wẹ nẹ, ma ji wẹ o nẹ. Ma vbe nẹ, ma khin khian na. Ẹ mọ mu ye diguẹ ye. Ọhọ kpagbe, ọhọ ma kpagbe, nọ kan kete ti kan. La wo wo rudọ mọ na, la wo wo. La wo wo. Wẹ ọmọ. Abiọmọ biẹ ekhọe. Ọmọ okpia gbalaka. Ghẹ. Ọ bẹ ne ọkhọ wẹ. Ra oyi. La wo wo. Ọkhọ wẹ. Ọkhọ wẹ. Ah, Kate, u gbe. Ọmọ na, ọ khian yi ma ya bọ dẹghẹ ọre. Ọmọ ke, ẹmwẹ ọmọ ke ikpọlọ gbe ye. O, wẹ se, wẹ se, ruan mwẹ, wẹ se, wẹ se. Wa wẹ se. Ọmọ na sakan gbe. Wa ma no kpia. Wa mu eko ni kpọ ya ya lo vbe eko kpọ vbe, uwọ ni ọyanmọ. Ra oyi, la. La vbe mwẹ, la wọ na kpa gbe. Ọmọ, la, la wo wo la. Mo wẹ, la. Ma miẹn yan ma so, abẹghe. Esagiẹn, esagiẹn. Ọ bọ khian vbe mwẹ. Baba, de ikpia wẹ ne ogie na yi? Ikpia wẹ ne ogie na yi. Erha oyi, baba, ẹmwẹ ne I rhirhi ta, I ta lele mwẹ. Wan, wẹ ne erha oyi nọ, mẹ ne erha oyi nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. I na wẹ ne I siẹn. I na wẹ ne I siẹn. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ wa i nọ mwẹ. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ wa i nọ mwẹ. Wẹ ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha vbe mu ẹko gu ẹvbo ne ọ na rẹn wẹ wẹ ọ yan ẹko nii. Okhuo gha vbe mu ẹko gu ẹvbo ne ọ na rẹn wẹ ọ yan ẹko nii. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ na. Emwi ne ẹgbẹ mwẹ na. Wẹ ne ọ vbe nọ okhuo nii. Wẹ ne ọ nọ okhuo nii. Ne iran ya khian ọre na nọ. Wẹ ne erha oyi ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo na gha, ọ na hanmwa, ọ na hanmwa nuẹn. Okhuo na hanmwa mẹ. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa. Ọ na mu ẹko ẹvbo yan ẹn. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa yan ẹn. Te ọmọ ni a gualọ miẹn. Ọmọ ni a gualọ miẹn. Ọsẹ o. Anytime. Anytime. Na vbe wẹ na i tere na ẹ. Uwa ya fian fi mẹ. Yo ha mu mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u nọ bu a. Ẹmwẹ ne ọ wegbe vberriọ ma. I ma mu ẹbọ gbọ ma. Ọni uwẹ na do a yi enu la nọ na, ọ ye vbe na miẹn wẹ mẹ. Ude kọ mwẹ tama mwẹ, ra uyi. A miẹn wa nẹ khuọnmwi. Ọmọ ovbi mẹ na, ovbi emianmwẹ kpẹn kẹkan. Ovbi emianmwẹ kpẹn, ovbi emianmwẹ kpẹn wẹ tie ẹre. Hẹ, ne a ma na dẹdẹ vbiẹ ẹdẹ te gbe. Iye ọnise, vbene a i rhie a ye, ke a vbe ghẹ lẹ asọn na nẹ. Do vbe a ye vbene ọ gha ye ne asọn, wẹ dia egbe, a mu a rrie hospital. Ya yọ vbe ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ah? Ya, mi ko khọn wa ne uwa lukua. Keti, kpaegbe. Uwẹ ne ọ biẹ ọma nọ na, kpaegbe. Nọ koko ẹre. Kpaegbe. Kpaegbe. Madam, kọ. Ya tota. La vbe mẹ ifi sikẹdi. Ya tota. Ya ti rhie okhuo ba imudia. Ẹwẹ sẹ, wẹ ye gu mwẹ tota. Kọ. Iran, ọ bi zozo. Iran rhuan mwẹ. Iran rhuan. Te wẹ ne uwa dee. Ekpa emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ vbe ne Keti ya mu ọmọ rre. A i tie wẹ ba. Ke ẹdẹrriọ a dee, orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹ Ivie ẹko ẹre ma ka bọ irhiẹnrhiẹn yọ. Rhunmwuda wẹ, I ghi khian vbe gu ẹe gbe ugbe, ẹ i vbe miẹn ọmwa ne ọ rẹn egbe mwẹ vberriọ ne I khian gu yọ yi. Ọ ghi nẹ ẹmwata. Ọ ya mwẹ tie wẹ, I wẹ do gu mwẹ vbe gu ẹe guan. Ẹ i tọ, I wa mu eso mwa, wa tota ma mwẹ, sokpan orhiọn mwẹ khama mwẹ vberriọ. Ọ si ẹre na tie wẹ. Ẹ o ghe mwẹ rhunmwuda, a miẹn ọmwa ne gu iye egbe mwẹ vberriọ. Ẹrọ, a miẹn okhuo ọkpa ne gu iye egbe mwẹ vberriọ. Wa miẹn ẹdẹrriọ vbe ẹdẹ ne emwi na ni sunu, ma miẹn ọ na wa ye odin rrie ovan. Ọ na wa wan, ma vbe ọ ta ẹre wọdọ ọkpa, ọ ma vbe guan. Ẹdẹrriọ mẹ ya ghẹ na wẹ ọkhan na, ẹmwẹ rrọọ ẹko. A miẹn ọmwa ne gu iye egbe mwẹ vberriọ. Ọ gha vbe gu ẹ ma gu ikhọ. I ya ye ighẹ ọrọwa, ọrọwa. Ọrọwa. Amọ ọmọ. Amọ ọmọ mwẹ. Ivie, la rre mwẹ. Ide. Ẹmwẹ kọmọ mu ye ku ye a wa rre rọ. Ta khian rre rọ. Amọ ọmọ mwẹ. Ẹkpo yẹkẹyẹkẹ. Iran mi mwẹ. Ọ mi mwẹ. Ọ. Egbe vbe ye ẹ. Oyi mẹ wa hia vbe gbo. Ah, ekhue eso gha hanmwa, iran i khọriọn, ọ gu wẹ wẹ ye mose mose. Ọ vbe mwẹ. Ọmọ mi. Iran o. Ovbi mwẹ mọ tie wẹ. Irẹn wẹ, emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ ne Keti na mu ọmọ rre, a i miẹn okhuo ne gu iyọ, a i miẹn okhuo ne mu ohu yọ, a i miẹn okhuo ne gu iyọ yeye. La wo wo ovbi mwẹ. U gha vbe gu ima gu ikhọ. Rhunmwuda uyinmwẹ ne Keti yin ni, ọ ma de yọ yeye. Levba sẹ evba, aro na na, u na gha gbe, iru ẹre ọ gha viẹ, erriọ egbe vberriọ khare, a miẹn okhuo ne gu iyọ. Ọkpa nọ ovbi mwẹ, ma miẹn ọmọ ni ne ọ mu rre ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ẹ gha ghe ọdafẹn ne ọdiọn ẹre ni, ne u lahọ vbe uwẹ. Ne u rhie ọmọ ni vbene a wo mu uwẹ, lahọ. U gu mwẹ deba ọdafẹn gba ọghe ọmọ ni, lahọ. Ẹ i na wẹ ne ọ tie wẹ rre ne I rinmwian ne u lahọ. Lahọ wo wo mwẹ, rhunmwuda emwi ne ọ sunu dẹrriọ, ẹ i te ma ma na, ma ma kuẹn. Emwi do rri gha nọ. Ọ wẹ do rri a miẹn mi la vbe ovbi ẹmwẹ ughe, ẹ i gha nọ. A ma rẹn wẹ Keti ghẹ, ọ biẹ ọmọ ya mu, ọ ya mu vbe obọ ọkpa, ya mu ne ọmwa ne ọ ma yan ra, ne ọ ma yan ọmọ. Lahọ. Ẹ na vbe do rinmwian lahọ. Lahọ wo wo mwẹ. Lahọ rhie ọmọ ni zẹ vbe ọgua. Ẹ vbe sẹ ye orhiọn ghẹ mwẹ ọmọ ni lahọ. Avbe ọmọ mwẹ. Kọ mummy. Mummy, ekpa ghe ọmọ ni. Dobọ erha ni, rhunmwuda enọ ekan ọre ọ ru mẹ ni, ọ kan mẹ. Wẹ sẹ vbe a levba sẹ evba, ivbi irẹn ke tie ẹghẹ iran na gha ku. I ma mu ogbe mummy. Ya rhie ọmọ ni zẹ vbe mwẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Ya koko. Wa koko. E o, wẹ sẹ o. A vbe gberra evba nẹ, mummy. Ẹmwata ovbi mwẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ọ gha ma eso ne ọ gha gui, ọ gha mu owẹ yi ekete, ọ zẹ do biẹ ne okpia na. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Erha ovbi mwẹ, ya yi uwẹ, ọ wẹ irẹn ma gui. Ovbi mwẹ. Osanobua ne ọ la, vbene u gele ta na, ne ọ gele aro rrọọ wẹ ne ọ vberriọ. Come on, mommy. Erha ovbi mwẹ. Irẹn o, ọ ma ya sẹ odogbe. Wẹ ne I wa zẹ gie rhulẹ sẹ edian. Okay. Mummy, wa ko. Irẹn ovbi mwẹ. Ọ ma o. Wa vbe khian ogbe o. Okay, mommy. Oh, yeah. So, how far? Ọre, ọtẹn mwẹ yo kere ne a bu ẹzẹ. Okay. So what was it? Okay. Ọni ekpa vbe owa ne Kate miẹn. But I would suggest we go for an adoption. Well, I have a very strong lawyer. Mo set it now. A adopt ẹ legally. Ọ khin ma vbe. Do you think that would be easy? It is easy. Ekọkpa ne khian easy, ọnii ọre Kate. If you can convince Kate to sign the papers, automatically, ọmọ ni họn emwa nẹ, biologically, is my son. Ọ vbe uwẹ ne uwẹ wa convince Kate, ẹ wa na. If you can sign the papers, we are good to go. And money will be attached to it. Okay. I should convince the woman to sign a document. The one I convince her, okay, sign it, then I know what. Let's try. Ya ka danmwẹ nọ. So, I just pray it works. It will. Ọghe Kate ni ọkpa mẹ khian mu wan ẹvbo, but ọghe lawyer nene is very sure. Ọ sẹtin gu mwẹ wẹ. I gu ẹre guan nẹ. I just pray it works. I will try. Try my best. Anything for you. Give it a try, huh? Yeah, sure, sure. I appreciate it. No problem. All right. Iwo kiekie na o, okiekie ye rọngbe ya dán wo wa iko, wa ghe, ota yẹn kọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ o, ọse ni zẹ nọ o, ọse mwẹ o, ọse mwẹ. Ne ọ ya mwẹ tie ruẹ wẹ, a mwẹ ghe eso ni ho ni rhie nuẹn. In regards ne u ya koko ẹre even before this time. Ke ma na do miẹn wẹ time coming, arọkpa do a ye obọ gbe wẹ wẹ I train the baby from the onset. Vbene imẹ ye mẹ like ẹre, you understand? So, igho eso rrọọ ne iran gbẹn ye document ni. So, imẹ do si igho ne uwa lo, ke uwẹ ke okpia ne u te mu mwẹ gie, but ẹ te vbe gberra. But anything ne u rhirhi miẹn vbe, at least just try and manage it. Mẹ don't understand it, man. So, so once you sign the document, I will do the transfer. Ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ. So, to the account number. 00. The banking line. UBA. 00. 22. 22. 36. 36. 48. 48. 22. 22. The name na you. Imẹ ni, ẹni mi rre evba. Ẹ nọ. Okay, done. Ọma, ovbi mwẹ ayọ rre wa tuọrre. Hey, wa wẹ sẹ. Babe, how far? Where I come back the idea, no, yeah, Kate na wa san ni. Te wẹ ghe gba. Oh, very funny. Ọmọ ya ni nẹ. Igho mẹ zẹ mwẹ okẹkan. I vbe ya vbe school. No be lie, I try o. Sure. I ma mu ẹre gbe otọ. But wait o, babe. Why you surprise me? Like, you know why I accept you just like that? Ọmọ rẹ vbe ne ro tie, ọ na wa sign. Really get it done. That's to tell you, she's money minded. Ah! So, that's too much. Is she? Oh, okay. Then I realize where ọmọ ne ọ miẹn egbe gie. I'm telling you. Ọmọ ne ya doctor. Gosh. And then to be too late. Ah. It's for how? Leave the rubbish you have for me, rubbish. I swear. Igba mẹ jaji. Igho nọ, ẹ ni ọvbe. She was too quick to it. Ọmọ ne tie ẹre, ọ na wa sign. Ah. Mẹwọ. Kiekie nọ nẹ o, iwo kiekie nọ o, okiekie ye rọngbe ya dọnvwe owa o, wa ghe, ota rẹn khọle. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ.